Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab ntau rov qab tau los muab ib txoj me dab neeg sib deev los yog ib txoj me sab sij huam sib deev coj los tham pub rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus tau mloog los lub caij lub nyoog. Thov zam lub txim ntau ntau rau tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg ho tsis nyiam mloog txog dab neeg sib deev los yog sab sij huam sib deev no ces thov zam lub txim tiag tiag thiab nej tawm uas yog zaj dab neeg no mus. Ho yog hais tias nej leej twg ho nyiam mloog txog dab neeg sib deev los yog sab sij huam sib deev, thov caw nkag los koom nrog kuv ua ke thaum pib los mus txog ntua rau thaum xaus, seb txoj dab neeg no nws ho yuav lom zem thiab txaus tu siab npaum li cas. Txoj dab neeg no muaj lub npe hais tias poj niam deev hluas nraug, kuj yog txoj me dab neeg muaj tseeb kawg nkaus. Tab sis txoj dab neeg no los kuj tshwm sim tau ntev kawg nkaus li nyob rau xyoo 1063 mus rau 64 ntawd. Ces tseem muaj ib niam txiv, tus txiv ces ruam ruam, tsuas paub tias niaj hnub mus ua liaj ua teb, ho tus poj niam ces niaj hnub nyob rawv tom tsev, hnav khaub ncaws khwv khwv tso leej txiv mus ua liaj ua teb txhua hnub. Ces muaj ib hnub ces leej txiv thiaj li los tau hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, yog tias koj nyob tsev xwb ces koj nrog kuv es wb mus ua teb. Ces tus poj niam thiaj li muab tus txiv cem tias, Tsov tom laus ntawm koj es tsis paub tias kuv tseem hnav khaub ncaws khwv khwv seb puas muaj cov Hmoob sab tim ub los tham kuv los cas. Kav tsij pawm ua teb los mas koj niag tsov tom laus tub nkeeg ntawm koj na. Kuv nyob kuv, kuv thiaj zoo nkauj los as, cas koj mus ruam tag npaum li. Ces tus poj niam tseem muab tus txiv cem li ntawd. Ces yog li ces leej txiv los yog niag lus tsawg tsawv thiab ces leej txiv thiaj li tau ua dub txig es loo kawm ntim tsuag tsuag ib pob mov su rov qab ya ntxiag mus rau tom teb lawm. Ho poj niam ces tsuas paub tias nyob ntawm tsev, hnav khaub ncaws khwv khwv, ntxuav ko taw los tseem tos tus txiv los ntxuav, ntxuav muag los tseem tos tus txiv ntxuav, tib tug maum tub tub nkeeg. Ces tsuas paub noj tag pw, noj tag pw, noj tag tsab zoo nkauj, noj tag tsab hnav khaub ncaws zoo. Ces dhau ntawd los mus ces los txog ntua rau lub caij uas hlais nplej tab tom yuav luag noj peb caug ntawd. Ces leej txiv rov qab los hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, es nplej los nplej twb siav siav lawm thiab, twb yuav zoo hlais ces yog koj kam no ces wb mus yuav ob rab liag tom peb tus txiv hlob lawm los wb thiaj li tau mus hlais nplej. Ces tus poj niam rov qab cem uas tus txiv ntawd tias, Tsov tom laus tub nkeeg ntawm koj es rab niag liag xwb es twb yog ib tug txiv neej lawm, koj tseem ntaus tsis laib thiab. Yog tias kuv yog ib tug txiv neej li koj mas ntshe tej liag ntawd ntshe twb tsis txog wb tshwm nyiaj pais yuav li os. Ces muab tus leej txiv cem cem li ntawd tag thiab ces tus leej txiv thiaj tias, Es kuv twb tsis txawj ntaus ne. Tus leej txiv ces lus nyuag tsawg tsawg thiab ces mag poj niam cem li ntawd ces leej txiv lus tsawg tsawg ces leej txiv hais ob peb nyuag lo xwb. Ces poj niam thiaj rov qab hais tias, Koj paub tias wb tej nyiaj no na twb yuav noj peb caug tam sim no, wb yuav yuav khaub ncaws rau kuv hnav na. Es koj muab tej nyiaj no rho pes yuav tej liag hlais nplej ntawd tas lawm, kuv yuav cas lab khaub ncaws zoo hnav na. Ces poj niam tseem yws yws ob nyuag lo ntawd, ces poj niam kuj ua dub txig tsis kam nyiaj pais rau nkawd yuav liag thiab ces tus txiv no thiaj li tau rov qab ya ntxiag pais rau tom tus txiv hlob hais tias, Hlob es, poj niam tsis kam yuav liag no ces yog tias koj kam ces kuv yuav qiv li ob rab liag es coj mus hlais nplej, rau qhov tias lub nyam no no los twb yog nyam hlais nplej thiab, ces yog tias koj kam ces kuv yuav qiv ob rab mus hlais no. Ces tus hlob los kuj yog tus neeg siab zoo thiab ces thiaj tias, Ua li los mas me tub, yog tias koj ho yuav qis, koj tsis muaj nyiaj yuav, koj ho qis xwb los koj niam hlob peb tseem tshuav ob peb nyuag rab qub ntawd, koj nqa ob peb rab ntawd mus hlais. Ces yog li ces tus tub ntawd thiaj li tau nqa ob rab liag ntawd coj los, ces coj los txog ntua rau tom uas tus tub tus poj niam lub tsev tom no no ces, los txog ntua rau tom no ces uas tus txiv ntawd thiaj rau poj niam tias, Koj niam, es kuv twb pais nqa tau hlob lawm ob rab liag los lawm ces tag kis koj ua kuv khub es wb pais hlais nplej, es tsam ob peb hnub ces nplej siav siav ces nplej ho dam tag thiab ho muaj nas muaj noog los noj lawm, es koj ho nyob nyob lawm es koj nrog kuv wb pais hlais nplej. Ces ob tug tseem sib sib tham hmo ntawd ib nyuag hmo. Ces tus poj niam kuj tsis tau hais li cas thiab, nyob rau thaum ntawd ces yog lub sij hawm tsaus ntuj twb yog 7 moos lawm ces ob tug sib sib tham tag ces poj niam kuj tsis hais li cas rau no tus poj niam tus txiv thiab. Ces nyob rau tag kis uas nkawd pib sawv kev mus kiag ces tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, zoo li kuv me ntsis mob plab, es koj pais ua ntej es ib nyuag pliag no ces yog tias kuv nyob kuv plab zoo no ces kuv mam li lawv koj qab tuaj, yog tias kuv plab tsis zoo no ntshe kuv yuav tuaj tsis laib lawm. Ces poj niam tseem dag li ntawd rau yawg ces yawg los kuj yog tus neeg lus tsawg tsawg tab taj thiab ces yawg thiaj li tias, Ua li los mas, cas hnub no yuav pais teb mas koj niam mob plab. Ces yawg tseem hais lus luag nyuj nyav li ntawd. Ces yawg pais teb lawm thiab, ces cia poj niam nyob hauv tsev ces poj niam luag ntxhi, yawg dhau plaws lawm ces poj niam luag ntxhi rov qab hnav khaub ncaws tshiab li tshiab. Ua rau tus tub hluas twg tuaj pom los tus tub hluas twg yeej nyiam tag nrho, tab sis rau qhov tias muaj txiv lawm ces tsis muaj peev xwm tham li. Ces yog li ces kuj dhau ntawd los mus rau lub sij hawm thaum uas hlais nplej yuav luag tag es txog nrab ntawd, ces cov nplej dam heev heev lawm ces tus txiv thiaj rov qab los hais tias, Koj niam, ob hnub no nyaj plab zoo lawm ces koj mus nrog kuv hlais nplej dua. Es nplej los kuv ib leeg hlais xwb ces kuv twb hlais tsis qig, nplej ob hnub no nplej twb siav siav dam tas, me nas me noog los twb muab nplej noj tas lawm thiab ces koj ua kuv khub es wb ob leeg mus hlais es wb thiaj li tsis tshaib plab lawm xyoo toj pais no na. Ces yawg tseem hais li ntawd rau poj niam ces poj niam tsa loo ncauj los cem hais tias, Ob, tsam tom koj txiv tub nkeeg ntawm koj cas mus tub nkeeg tag npaum li. Qhov nyuag nplej me me tod xwb twb cog twb tsis tas ib kawm hnoob es koj tseem pais hlais tsis tas thiab. Koj twb pais hlais tau kaum tawm hnub no lawm cas qhov niag nplej me tag npaum es koj tseem hlais tsis tas thiab, yog kuv mas ntshe kuv twb muab sau ntaus tas lawm os. Poj niam tseem cem cem ob peb lo hnyav zog li ntawd rau yawg. Ces yawg los kuj tsis xav li cas thiab, rau qhov tias yus yog neeg tsis tshua zoo nraug thiab yus los yog ib tug me neeg uas txim txiaj thiab lus tsawg thiab. Ces poj niam tseem cem li ntawd rau yawg tag nrho ces yawg kuj tias, Ob, es kuv twb pais hlais tab sis kuv ib leeg es kuv twb hlais tsis qig ne. Ces tseem hais niag lo lus qeeb ntsuav li ntawd rau. Ces poj niam thiaj tias, Hu, neb tej txiv no mas ntshe tub nkeeg npaum no mas ntshe peb yuav yuam kev lawm xwb os. Ua cas tub nkeeg npaum no cas thaum ntawd tuaj tham kuv mas niam dev tsab nquag ntxias mas peb tej teb loj li loj mas nej pais hlais ob peb nyuag hnub xwb twb tas lawm na. Es cas thaum peb los yuav kiag tau nej na, es cas nej ua thaj niag teb me li me ib nyuag kawg hnub xwb es cas hlais tau kaum tawm hnub no twb tsis tau tas na. Ces yawg tsis teb li, yawg dub txig xwb, yawg lus tsawg tsawg ces yawg cam tsis yeej poj niam ces yawg lus dub txig xwb ces yawg kuj rov qab tau pais hlais li plaub hnub tsib hnub ntawd tag nrho thaj teb nplej ntawd lawm thiab. Ces thaum pais hlais los poj niam tsis pab yawg hlais, thaum pais ntaus ces yawg los hais rau yawg poj niam tias, Koj niam, koj es nyob ntev ntev no es koj twb tsis pab kuv hlais ib hnub nplej li. Hnub no es koj kam no ces koj pais nrog kuv wb pais ntaus cov niag nplej tod soj. Ces poj niam thiaj li ua li cas los tsis zoo, ua li cas los tsis zoo lawm thiab ces poj niam thiaj li hais tias, Ua li mas koj tub nkeeg dhau lawm ces cia kuv mam li nrog koj pais ntaus ib hnub. Ces poj niam hais lus hnyav li ntawd rau yawg ces yawg kuj Tsis paub li cas thiab, yawg lus tsawg tsawg ces yawg cia li ua li poj niam hais ntawd ces tag kis sawv ntxov ces ob tug kuj noj tshais tsuag tsuag tag ces poj niam pais tom teb ces tso lub kawm rau uas poj niam tus txiv ev. Ev ces ev tib thij tsis tsawb nyob hauv mov su, poj niam twb tsis ntim, poj niam twb tsis paub ntim thiab. Ces poj niam xav quas ntshe yog uas yawg twb ntim los yog yawg yeej tsis noj su los yog yawg twb muaj su noj tom teb lawm ces poj niam tsuas xav li ntawd. Ces poj niam muab loo ib thij tsis tsawb pov rhees rau hauv hais tias poj niam nqa rau poj niam noj xwb. Ces lub sij hawm thaum uas nkawd txog ntua rau tom teb ces nkawd ua ua teb ib nyuag hnub tav su, ces ob tug los noj su. Ua cas tus txiv los txog ntua tus txiv ntsia ntawm uas kawm uas ntim su ntawd cas pom uas tib thij tsis tsawb loj tsis loj daj rhuv hauv xwb. Ces tus txiv thiaj nug tias, Koj niam, es thij tsis tsawb no koj nqa tuaj ntim su los yog koj nqa tuaj rau koj noj lawm? Cas tsis pom mov li na, tshaib plab tas npaum no muab mov los noj los mas. Yawg tseem cem ob peb los ntawd rau qhov tias yawg yeej tshaib plab lawm thiab ces yawg thiaj cem ob peb los ntawd rau yawg poj niam. Ces yawg poj niam thiaj teb tias, Au yau yau yau, es koj ne, koj tsis ntim mov tuaj los? Koj paub tias thij tsis tsawb no na kuv ntim tuaj rau kuv noj ua si xwb na, kuv yuav lam muab rau nej noj na. Ces poj niam tseem yws ob peb los li ntawd rau yawg thiab ces yawg thiaj tias, Tsov tom qa poj niam qias neeg ntawm koj na, cas tseem tsis ntim mov tuaj noj tom teb no thiab? Twb muab kawm no rau nag hmo rau tag kis no koj ntim tuaj ne, es cas koj tseem tsis ntim thiab? Ces yawg tseem cem ob peb los li ntawd rau yawg poj niam thiab ces ua rau poj niam npau taws thiab poj niam thiaj muab thij tsis tsawb tib ntsawg rau ntawm txaj tias, Tsov tom thawb laus ntawm koj cas tub nkeeg tas npaum li, tag kis no tseem tsis ntim mov tuaj tseem cia kuv yog poj niam es kuv ntim tuaj thiab. Ces poj niam thiaj yws yws ob peb los li ntawd rau ces ob tug kuj sib ceg sib ceg ib nyuag hnub tsis laib su noj ces nkawd ua teb tav su xwb ces nkawd los lawm thiab. Ces nyob rau ob hnub tom qab ces leej txiv kuj mus kheev nplej ntaus tsuag tsuag tag nrho lawm thiab ces txog ntua rau lub sij hawm thaum noj peb caug lawm. Ces nyob rau leej txiv no ces leej txiv ces hnav tib ce me khaub ncaws uas khaub hlab, ho leej txiv tus poj niam ces niam hnav ua tib ce me khaub ncaws tshiab khiv ua zam ntxhias pais rau tom tshav pob caum uas nws tej nkauj muam pem tom tshav pob ces pais pov pob. Ces pais pov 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 pob ces tab tom tom thawj uas muaj ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug ntawd no ces nws yog uas thab ham no na, tus hluas nraug ntawd. Ces nws yog ib tug me thab ham ces los txog ntua rau tom tshav pob ces pom ua tus poj niam ntawd ces tib tug me zoo zoo nkauj ua rau tus thab ham ntawd nyiam lawm thiab. Ces tus thab ham ntawd thiaj li los pov pob nrog ces tus thab ham thiaj tias nug hais tias, Es nkauj Hmoob, nej ne twb muaj txiv lawm los tsis tau na? Ua cas es nej yuav zoo nkauj ntxiag xwb? Es kheev lam peb tau hlub nrog nej thiab kheev lam nej txhob muaj txiv mas ntshe nej thiab peb kev hlub yuav mus deb heev li os. Ces tus thab ham txawm los hais li ntawd rau uas tus poj niam ntawd. Ces tus poj niam ntawd thiaj li tau teb tus thab ham hais tias, Txhob dag dag li ntawd mas, peb tseem nyuam qhuav loj xwb, peb twb tsis tau muaj txiv li os, thiab tsis hais txiv xwb hluas nraug los peb tseem tsis tau muaj li. Es yog hais tias nej ho kam yog peb tus hluas nraug thiab yog peb lam muaj txoj hmoo tau nej es mas ntshe peb yuav hlub nej kom kawg siab nrho. Ces tus poj niam ntawd ces tseem hais li ntawd rau tus thab ham thiab ces tus thab ham ntawd thiaj rov qab nug hais tias, Puas yog tiag mas? Kuv ntshai tsam uas nej muaj txiv lawm xwb es nej tej txiv lawv pom ces nej tej txiv lawv ho yuav tsis zoo siab rau peb thiab. Ces tus poj niam ntawd thiaj tias rov qab tias, Koj tsis txhob ntshai mas, koj ntseeg kuv, kuv tias tsis tau muaj ces tsis tau muaj xwb thiab koj ntsia kuv, cuag kuv li, cuag kuv twb yog neeg muaj txiv lawm los? Ces tus thab ham thiaj hais tias, Yog kuv ntsia koj mas zoo li koj twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm tab sis mas cas koj hais tias tsis tau muaj ces tsis tau muaj xwb mas. Ces txij hnub uas noj peb caug ntawd los tag ces tus poj niam los txog ntua rau tom tsev tam no. Rau qhov tias tus poj niam ntsib uas tus thab ham ntawd lawm ces tus poj niam muaj siab rau tus thab ham ntawd lawm thiab. Ces nyob rau sab maim ntawd no ces tsis tau muaj uas xov tooj li peb sab maim no. Yog tias koj pais deb qhov twg no ces yuav yog sib sau ntawv, xooj ntawv pais pais los los xwb ces tsis tau muaj xov tooj hu li peb sab maim no. Ces thaum no peb caug tas los ntawd ces tus poj niam pom tus hluas nraug thab ham ntawd ces tus poj niam kuj nyiam tus hluas nraug thab ham ntawd lawm thiab ces ob tug kuj nyiag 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 sib tham thiab ces tus poj niam los ua phem rau tus txiv uas yog tus txiv, tus poj niam tus txiv nyob tom vaj tom tsev ntawm no. Ces poj niam ces los txog ntua tsev ces poj niam ces cem qhov phem qhov tsis zoo rau tus txiv nkaus xwb lauj. Ces tus txiv thiaj tias, Ub, yog vim li cas ne, cas kuv poj niam no nyuam qhuav noj peb caug tas los no, tag nrho no xwb cas nws coj txawv luaj rau kuv ne, tsis yog tias nws mus muaj hluas nraug tshiab lawm as. Ces tus uas txiv ntawd kuj tsis tau xav li cas thiab rau qhov tias tsis tau pom tes ces tsis paub hais thiab. Ces ob tug kuj rov qab ua neej ua neej los thiab, ob tug kuj ua neej los txog ntua rau lub sij hawm thaum luaj luaj teb ntawd, rov qab luaj luaj teb txog lub nyas luaj luaj teb ntawd ces tus hluas nraug uas ua thab ham ntawd thiaj li rov qab tau xa ib tsab ntawv los. Ces xa ib tsab ntawv los rau uas tus poj niam ntawd ces tus poj niam ntawd kuj twb kuj uas tsis pub tus txiv ntawd paub thiab. Ces tus poj niam ntawd nyiag pais twm puag pem uas luag teb uas nkawd luaj teb ces cov ntoo loj loj thiab cov uas ntsis ntoo ntau ntau ces tus poj niam nqa tsab ntawv ntawd pais tham thiab pais twm puag pem luag teb ces tus txiv nyob nram no ces tus txiv twb tsis paub tias poj niam pais dab tsi thiab. Ces poj niam pais twm pem ces kuj sau ntawv zoo kawg thiab tab sis mas tsab ntawv ntawd no ces kuv twm tsis laib yom, rau qhov tias txoj dab neeg no no ces uas tus muab rau kuv tham ntawd no ces tsab ntawv no nws tsis qhia tab sis nws tsuas qhia tias muaj ib tsab ntawv xwb. Ces yog li ces tsab ntawv no ob tug kuj sau tau zoo kawg nkaus li no thiab kuv hnov na. Ces ob tug kuj sau hais txog kev sib hlub, tab sis nyob rau cov ntsiab hauv ces kuv tsis paub ces kuv twm tsis laib rau nej mloog yom, tab sis kuv tsuas paub tias nkawd sau uas yog kev sib hlub xwb. Ces yog li ces tus poj niam twm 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 tag nrho ces tus poj niam rov qab los rau nram uas tus txiv qhov chaw tus txiv nyob nram no lawm thiab ces tus poj niam thiaj tias, Koj txiv es no ua su mas, ua su wb noj es wb yuav pais luaj teb tsuag tsuag kom tas es wb yuav pais tsev. Ces leej txiv thiaj zoo siab tias npab cas thib no poj niam ho yuav los hais lus zoo tag npaum rau kuv ne. Ces leej txiv kuj muaj siab ua su lawm thiab leej txiv thiaj ua su tsuag tsuag noj tag nrho, ob tug rov qab pais kheev teb luaj tsuag tsuag tag nrho. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd dhau los mus ces tus poj niam thiab tus hluas nraug thab ham nkawd ob tug yeej nyiag sib tham los lawm thiab. Tab sis tsuas yog tias sib sau ntawv xwb, ho yeej tsis tau los nyob ua ke li lawm thiab, rau qhov tias leej tus hluas nraug ntawd ces nws yog tus hluas nraug ua thab ham ces tsis tshua muaj sij hawm vaj los tham tus poj niam ntawd thiab. Ces leej txiv ces twb tsis paub txog hais tias poj niam twb muaj hluas nraug cia lawm. Ces leej txiv cav ua zoo li zoo rau poj niam thiab, ces poj niam muaj hluas nraug lawm los poj niam kuj tseem ua zoo zoo rau leej txiv kom leej txiv ho paub thiab. Ces dhau los mus ntawd ces kuj los txog ntua rau lub sij hawm thaum lawv hlawv teb tag nrho pib cog nplej ntawd. Ces pib cog nplej ntawd ces cog nplej ces poj niam los kuj pais pab tus txiv cog lawm thiab nyob rau xyoo ntawd. Ces poj niam los kuj pais nrog tus txiv cog nplej txij tog txij peg cog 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 tag nrho thaj teb ntawd lawm thiab. Ces ob tug uas lawv ntsia no ces zoo li tus poj niam pais ces zoo li tus poj niam yeej hlub uas tus txiv ntawd lawm thiab. Ces zej zog twb tsis nco ras hais tias poj niam twb tham hluas nraug tsam poj niam uas muaj hluas nraug lawm es poj niam lam ua txuj li ntawd rau. Ces zej zog los zej zog niam qhuas qhuas tias, Ua cas zoo li xyoo no es cas peb niag nyab pem cas yuav hlub peb tus tub kawg li ne? Ces laus cas xav zawm zaws thiab tham zawm zaws li ntawd. Tab sis lawv twb tsis paub tias lawv tus nyab ces twb muaj ib tug hluas nraug zoo tsis zoo nyob rau sab nraud lawm thiab, lawv twb tsis paub li ntawd. Ces yog li ces nyob rau lub sij hawm thaum uas rov qab los txog ntua rau lub sij hawm thaum dob dob nplej ntawd ces ob tug los kuj pem dob nplej tsuag tsuag tag nrho lawm thiab. Ces zoo li ob tug los ua neej sib hlub kawg nkaus. Tej uas zej zog sab nraum ntsia ces zoo li tus poj niam ces hlub li hlub yawg lawm xwb thiab, yawg ua dab tsi los poj niam yeej nrog yawg ua. Ces yog li ces poj niam kuj rov qab rau rau siab ua ib nyuag xyoos uas txog ntua lub sij hawm thaum hlais nplej ces poj niam rov qab pem pab yawg hlais nplej txij tog txij peg thiab nrog yawg ntaus nplej txij tog txij peg. Ces lub sij hawm uas thaum uas tus txiv pais hlais nplej ces poj niam kuj nrog tus txiv pais hlais nplej tsuag tag nrho thiab. Ces yog li ces nyob rau xab maim thaum ntawd ces lawv ua teb tsawg tsawg ces lawv twb tsis tau mov noj lawm na, twb tsis tau mov noj kav uas lub caij uas nplej siav ntawd lawm. Ces lawv ces noj mov kuam los txog ntua rau thaum lub caij nplej siav ntawd ces tus poj niam kuj pem pab yawg hlais nplej thiab pab yawg ntaus kawm nyuag puav nplej es es coj los ua mov noj ua ntej. Ces poj niam kuj pem nrog yawg ntaus ntaus tau li ob kawg ntawd ces poj niam kuj nrog yawg ev los, ev los txog rau nram no ces poj niam kuj nrog yawg kib thiab. Nyob rau xab maim thaum ntawd no ces tsis tshua tsav ntuj zoo ces thiab niag hav zoov loj loj ces txias txias ces lawv kib nplej uas yog muaj lub yias ces nyob rau xab maim thaum ntawd ces lawv cov tsev ces lawv tseem ua uas muaj muaj uas tej lub qhov txos na, cov qhov txos loj loj ntawd no ces muaj tej lub maum yias loj loj thiab ces lawv muab nplej hliv rau saud ces lawv rau taws rau hauv ces kib rau saum lub yias saud kom cov nplej nkig es mam coj pem tuav. Ces thaum uas leej txiv kib cov nplej ntawd los poj niam kuj nrog leej txiv kib thiab. Ces nkawd kib kib cov nplej ntawd ces nkawd pais tuav tuav txog ntua uas 11 moos thaum ib tag hmo ntawd. Ces poj niam uas kuj hais rau tus txiv tias, Koj txiv, es nkees nkees lawm wb pais pw. Ces nkawd pais pw, ces nkawd kuj pw tag kis sawv los txog ntua ces ua cas pom ib tug me nyuam yaus nqa ib nyuag tsab ntawv. Nqa nyuag tsab ntawv ces khiav khiav tuaj rau tus poj niam ntawd tias, Muaj ib tug tij laug muab tsab ntawv no rau kuv nqa tuaj rau koj. Ces poj niam yeej paub zoo lawm hais tias yog poj niam tus hluas nraug uas thab ham ntawd xa ntawv los ces poj niam thiaj li lem kiag ntawd rau pem qaum tsev ces poj niam thiaj pais twm, twm tsab ntawv ntawd ces tus hluas nraug kuj sau hais tias, Nyob zoo, ob peb hnub no es nej ua dab tsi lawm xwb? Nplej tej ne nej twb hlais tag lawm los tsis tau na? Thiab cas zoo li kuv nco nco koj es tej zaum kuv yuav los saib koj no, yog tias koj tsis xav li cas no no ces tag kis nag kis tej kuv los saib koj. Ces yawg thiaj sau li ntawd los rau tus poj niam ntawd. Ces tus poj niam ntawd thiaj luag ntxhi tias zaum no ces yus tus hluas nraug rov qab los saib yus lawm ces yus yuav kam kiag xwb ntag. Ces poj niam ces zoo siab luag ntxhi, poj niam los txog ntua tsev no ces poj niam thiaj li muab npiv tsuag tsuag los sau tsuag tsuag hais tias, Peb ces tseem niaj hnub nyob tos nej thiab nco nco nej ces twb tsis xav ua teb li. Es liaj teb ces peb twb ua twb tsis tau tag es yog tias koj ho kam no ces koj los es nrog kuv ua. Ces tus hluas nraug, tus poj niam ntawd thiaj li xa tsab ntawv ntawd pais rau tus hluas nraug. Ces poj niam thiab tus poj niam ntawd thiaj sau ib qho me ais ntxiv rau qab tias, Thiab yog tias koj tsis los tiag tiag es koj lam dag kuv tos koj xwb ces kuv twb muaj ib tug hluas nraug uas niaj hnub tuaj nrog kuv nyob lawm thiab, yog tias koj tsis los tiag no ces ntshe tej zaum kuv yuav yuav nws rau xyoo no. Tab sis tus poj niam ntawd no ces nws lam dag xwb. Tus poj niam sau ntawd no ces twb yog nws tus txiv uas poj niam lam muab keb li ntawd kom nws tus hluas nraug thab ham los xwb. Ces tus poj niam ntawd thiaj li xa tsab ntawv pes txog ntua rau nws tus hluas nraug thab ham ces nyob rau tom tshav rog ces tus hluas nraug thab ham tod saib pom kiag ces tus hluas nraug thab ham tod thiaj li tau ya ntxiag los, rau qhov tias yus yog tus hluas nraug thab ham ces yus yuav xav tau dab tsi ces kom tau sai sai xwb. Nyob rau xab maim thaum ntawd ces lub teb lub chaw tseem kub ntxhov thiab. Ces thab ham los tseem yog cov thab ham siab tawv kawg nkaus li. Ces tus thab ham ntawd thiaj li tau los txog ntua rau tom uas tus hluas nkauj uas yog nws tus hluas nkauj uas yog lawv tus poj niam tod lub zos. Ces los txog ntua rau tod ces thiaj li hais tus hluas nraug thab ham thiaj li hais rau hais tias kom nws pab hais nws tus hluas nkauj tuaj. No ces tab tom tom thawj uas tus hluas nkauj uas yog lawv poj niam ntawd ces nws tus txiv ces tab tom uas pais teb, pais pw rau pem teb lawm thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tseem yog lub sij hawm uas sau sau nplej pawv na. Tseem yog lub sij hawm uas sau sau nplej pawv ces tus txiv ntawd tseem pais sau nplej pawv rau pem teb ces pais pw rau pem teb lawm. Ces cia tus poj niam nyob rau nram zos nram no ces poj niam twb teem uas hluas nraug los ntag lauj. Poj niam txawm siv pes coj uas tus hluas nraug thab ham ntawd los. Ces los txog ntua rau nram tsev nram no ces poj niam kuj tua qaib los ua zaub mov qab rau tus hluas nraug thab ham ntawd noj. Noj tag ces tus hluas nraug thab ham ntawd thiaj li hais rau tus uas hluas nkauj ntawd tias, Es koj niam lawv ne, koj niam lawv ho pais dab tsi tas lawm es ua cas ho pom koj ib leeg xwb? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li dag rau tus hluas nraug thab ham hais tias, Kuv niam lawv ces pais pw teb tag lawm es hmo no ces kuv los tsev xwb, es kuv ib leeg nyob tsev xwb, es yog tias koj kam no ces koj ua kuv luag nrog kuv nyob ib hmo. Ces tus hluas nraug thab ham ntawd thiaj li zoo siab luag ntxhi ntag, zoo siab luag ntxhi tias, Nyob los nyob, nrog koj nyob ib hmo. Ces nyob rau ntawm lawv qhov rooj ntawd ces muaj lub nyuag me nyuam qab txhab uas nkawd ua rau nplej. Ces lub sij hawm thaum tsaus ntuj zuag ces ob tug thiaj li tau tawm pes nyob rau tom uas qab txhab ob tug tau sib tham. Ces tus poj niam ntawd ces niam ua tib tug me tsis rhuav plhu kiag mas niam hnia ntsaum ntshis hnia ntsaum ntshis, muab uas tus hluas nraug thab ham ntawd hnia plhu los npuav qhov ncauj ntxi ntxi ntxe ntxe. Ces ua ua ib pliag ces tus hluas nraug thab ham ntawd qau tawv ntag lauj. Tus hluas nraug thab ham ntawd qau tawv ces tus hluas nraug thab ham ntawd muab mos, muab poj niam mos yaim noj yaim noj. Ces tus hluas nraug thab ham thiaj li muab uas nws tus poj niam ntawd ua dev ua npua, muab tshov lwj tshov liam. Ces ua rau poj niam haj yam muaj siab, poj niam ntsib uas hluas nraug thab ham rab loj rab ntev. Ces ua rau uas poj niam muaj siab lawm thiab lauj, ces poj niam huam yees ces poj niam ces nyiam li nyiam tus hluas nraug thab ham ntawd lawm thiab lauj. Ces tag kis ces tus poj niam thiaj li hais rau tias, Es koj twb laib ua kuv lub cev tag lawm ces kuv hais no rau koj na, pem peb teb no ces muaj uas ib tug hluas nraug uas kuv niam thiab kuv txiv lawv muab kuv yuam yuav rau, tab sis mas kuv ho tsis kam yuav ces nws pes nyob rau pem uas peb thaj teb pem lawm. Es tag kis ces wb pes nrog nws ua thaj teb pem no ces koj hais tias koj yog uas kuv cov dab laug los txawm teb chaws los xwb no na. Ces tus hluas nraug thab ntawd thiaj tias, Es ua li cas ces koj hais kom kuv hais li ntawd mas? Tus poj niam ntawd thiaj tias, Es rau qhov tias kuv niam lawv twb muab uas nws wb sib txis lawm, tab sis kuv tsis tau kam yuav nws ces kuv wb tsis tau nrog nws pw ib zaug li. Ces nws ces yeej niaj hnub tuaj nyob pem peb thaj teb pem no. Ces tus hluas nraug thab thiaj tias, Ua li los ua li mas, ces kuv mam li ua li koj hais. Ces tag kis ces tus hluas nraug thab ntawd thiaj li tau pes nrog lawv tus poj niam ntawd pais ua ib hnub teb. Ces pes txog ntua rau pem teb ces tus txiv thiaj nug tias, Koj niam, es tus Hmoob no ne nws yog Hmoob dab Hmoob tsi thiab? Cas koj coj tuaj ua teb no dab tsi? Ces tus poj niam thiaj tias, Ab, tus no yog kuv tus dab laug los txawm teb chaws los xwb, tsis muaj dab tsi, peb kav tsij pais ua teb. Ces lawv kuj pais sau sau teb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum tav su ces tus uas hluas nraug thab no thiaj rov qab hais rau nws tus hluas nkauj uas yog lawv tus poj niam ntawd tias, Ne, es cas nws muab hu koj hu tias koj niam no mas tsis yog neb twb sib yuav lawm as? Ces tus hluas nraug thab ntawd thiaj li hais tias, Yog neb twb sib yuav lawm ces qhia zoo zoo xwb, kuv tsis tshua xav muaj teeb meem nrog luag tej poj niam. Ces tus poj niam thiaj tias tsis tau muaj tiag tiag, nws wb yeej tsis tau yog niam txiv li. Ces tus hluas nraug thiaj tias yog koj txhob cia kuv paub na, yog tias koj cia kuv paub tias nws neb yog uas niam txiv no ces kuv yeej tsis tseg neb ib tug kiag li, rau qhov tias neb dag kuv tsam kuv puas koob puas npe. Ces nkawd kuj los sib sib tham li ntawd tag nrho ces leej txiv uas hauv yeej hnov lawm ntag na. Leej txiv hauv hnov ces leej txiv paub tias ub, tom ntawd tham kuv poj niam los sav, kuv poj niam niam dag kuv hais tias yog kuv poj niam cov dab laug los txawv teb chaws los qhov twg na, yog hluas nraug los xwb sav. Ces tus txiv ntawd thiaj li nqa loo rab txuas hauv tsev tuaj, tuaj hais tias, koj niam, neb nyob es kuv pais txiav ob peb yaj taws tod los peb ua su noj. Ces poj niam thiaj tias ua li los mas kav tsij mus koj na, kav tsij mus txiav taws ib nyuag pliag koj mam li los. Es dab laug wb nyob no no ces tshuav ib qho taws me no ces dab laug wb mam li muab qhov no rauv taws es seb puas txaus ua su, yog tias tsis txaus ua su ces koj pais txiav peb yaj tod los thiaj li ciaj loj thiab thiaj li zoo rauv. Ces yawg tseem nqa loo rab txuas tawm pais txiav taws rau tom uas ntug teb, tab sis mas yawg yeej paub hais tias yog poj niam tham hluas nraug lawm. Ces yawg lam nqa rab txuas plab ntais rau tom ntug teb nplej xwb ces yawg rov qab lug loo sab tod raws ntawd rau nram qab teb muaj ib tug nyuag kwj ha ces yawg maj mam nkag nkag pob nram qab teb los nyob rau sab tod. Ces yawg los txog ntua rau tom uas tog tsev ces yawg poj niam tab sis hais rau tus hluas nraug ntawd tias, pais, wb pais hauv tsev. Ces coj loo tus hluas nraug ntawd pais hauv tsev ces ua lub nyuag tsev teb ces muab peb tug nyuag ntoo thaiv ces yawg poj niam txawm hais rau tus hluas nraug tias, rov qab ua thaj qub nag hmo, rov qab ua thaj qub nag hmo. Ces tus hluas nraug thiaj li muab loo yawg poj niam ntawd hle tsuag tsuag ris, hle tsuag tsuag lub ris. Nyob rau sab mem ntawd ces lawv hnav lub ris Hmoob uas nthoov nthoov ntawd na. Ces tus hluas nraug thiaj li muab loo lub ris Hmoob ntawd hle loo daws tsuag tsuag tej khawm tsho los saib ua cas ub mis dawb paug xwb thiab tus hluas nraug thiaj txawm noj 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 tab tom cev loo tes los kov khoom hauv ub ua cas plaub ntxhib khuav xwb thiab thaum hluas nraug tab tom muab loo rab me phom dub ntawd tsij loo rau ub ua cas yuav loj luaj li. Ces tus uas txiv nyob rau tom tog tsev xauj ces ub ob tug ces sib deev lawm tiag tiag lauj. Tus hluas nraug ces tseem siv zog ntsos xoom ua tawm fws lug, ho tus hluas nkauj ces ntsaj li, tus poj niam ces ntsaj li ntsaj ntsaj li ntsaj, ho tus hluas nraug ces tseem siv zog ntsos xoom ceev tsis ceev cuag li tej aub uas xoom ntawd. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li xoom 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 ces tos nco leej txiv nqa loo rab txuas los khuj kiag rau tus hluas nraug uas yog hluas nraug thaj ntawd caj dab tias, ntsej muag, koj deev kuv poj niam puas yog? Hais tib tug niag lus qeeb ntsuav ntawd ces tus hluas nraug thiaj li teb tsaug taw rau uas tus txiv nqa rab txuas ntawd ntxeev hlo sab tod ces tus hluas nraug thiaj li dhia tawm loo rau sab nrad. Ces hluas nraug dhia ceev tsis ceev ploj ntais rau puag tom hav zoov lauj. Ces tus txiv ntawd thiaj li tau muab loo rab txuas ntawd los khuj niag poj niam ntawd tias, tus hluas nraug no koj twb tham los ho ntev lawm, cas koj tsis qhia kuv li? Ces tus hluas nraug, tus txiv ntawd thiaj li tau muab tus poj niam ntawd khuj hnyav li hnyav ntawd ces tus poj niam thiaj qhia tias wb twb sib tham tau ntev ntev no lawm thiab, thiab nws wb ces thaum wb yeej sib paub puag thaum uas noj peb caug uas kuv tsis pab koj ua teb ntawd, ces nws yeej sib paub puag thaum ntawd los lawm ces nws wb yeej sib deev ob zaug no xwb. Ces tus txiv ntawd ces mob siab ceev tsis ceev, tus txiv ntawd thiaj tau muab tus poj niam ntawd ntaus tom teb ntaus tas tsis zoo siab thiaj li coj los hais tom uas nais npab tom no ces nais npab thiaj li tau muab tus poj niam ntawd nplua yog ob choj nyob rau xab mais thaum ntawd ces lawv tseem siv nyiaj choj muaj nqis, ces muab nplua ob choj coj los kho tus txiv ntawd lub ntsej muag xwb, ho tus hluas nraug ua thab ham ntawd ces lawv ntes tsis tau ces nws rov qab pais nws tau ua paum dawb dawb li. Ces tus poj niam ntawd ces lawv muab nrauj lawm na. Ces tam sim no ces tus poj niam ntawd no ces tsis twb tag lub neej txoj sia lawm. Yog li kuv txoj dab neeg no kuv muab tham coj los tso tseg txij li no xwb yom. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj, vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb nqa kuv yom.